haina hai Bangladeshi te khoroksa rotugui mas manjauka ayang sabrom side phasingo omo bo kamini borok complain rui police no information yanga kai ros romjak lakhamu omo nga kai Bangladeshi burui yango phaye kaijakai tongi tongphai kai illegal babe phaye haike chung nukjaka miyao kwbangma thayono Bangladeshi illegal immigrant manjakmani kamini borok complain ni mani yagulo police ongni yago yafari rimarong nukha ayang kanchanpur side phasingo khorokta manjakmani tai borok no tubunai purnolal chakma borok ayang Bangladeshi ni kwbangma Hindu tai chakma rong no tubuyo oro kwbangma borok no duplicate document salamro SC document salamro ST document salabiro tai te khoroksa miyao yang West Tripura ni Jirania phasingo manjakmani khoroksa thuruk amonga kai wanji phanung thung thuruk panung thung tai ST khoroksa khoroknai ayang Bangladesh Chittagong ni phai tongne rok phanung tongthung borok Bangladeshi illegal immigrant ni bisingtui borok kwbangma burung phai tongo tai bongni borong no o jagao chubawi borok no fake document fake ST certificate fake SC certificate salamui borok no oro ni nagorik rui kwbangma facility nai tong borok hakite kaisa koktoma kasajak tabo omo Saronjit Facebook post klai saka Suhas Sakma mungui bongkha Bangladeshi kwbangma je Bangladesh ni phainai Tripura o haike India o kwbangma fake document salamui borui o jagao illegal immigrant rok no tubui tongo hunoi sawi manka haike bobo Bangladeshi ni no Chittagong ni haike o jagao kwbangma chakmani tui dofani tui borok NGO rok salamlai samung rok khlai kwbangma amte hai samung khlai tongo haike amorok no tui Saronjit chong Union Home Minister Amit Shah haike Tripura ni CM Dr. Manik Shah songno omo o Suhas Sakmani mungui complain khlaikya haike amono tabungni kongno sanan thak belai kheno kirima singsa Bangladeshi illegal immigrant tabo wanji bosong tai thuruk bosong rok chimia chung jotono saimano kwbangma chakma ST certificate nawai Bangladeshi illegal immigrant o jagao kwbangma complain asai tong bongni bumung ba haike bongni borong no borok kwbangma burung tu kana jeo kwbangma Tiprasa lukorok salai tongnal mani chakma rok bo to bujak tongo illegal babe borok no hai khajak tongo tai SC certificate ST certificate rui borok no o jagani kwbangma facility na rui tonibo haike chung o report dok o kok tomarok amtike chung social media kwbangma Tiprasa lukorok samani mote chung nugmani ngakai tai amo kubui no ngi ingkhana haise haike India ni express ni mote 2000 hai India ni Bangladeshi illegal immigrant no horjaka operation sindur ni yagulo haike oro India ni state puila Gujarat ni kwbangma Bangladeshi illegal immigrant majangmani yagulo a jaga ni hori jaka Bangladesh amoni pore Delhi Haryana Rajasthan Maharashtra tai Assam ni bo horjaka Bangladeshi kwbangma no teo Bangladesh kinar state tongnai ayang tinyo kwbangma India o border parangi habi tongo teo hasteo ba habu norjono saimano Tripura Meghalaya Assam o state ni bisingtui Bangladesh ni borok illegal immigrant habu o yang state tui aboni yagulo borok o state Tripura Meghalaya Assam yang te hamani borok Bangladesh ni India o haike o state o borok torugo tai kubuni onyo state Gujarat hai Delhi hai rogo bo yang tikino borok thangu haike ayang onyo state dong se horjagi tonghakai o yang hamani main lama o jaga busuk toruk tonghana o jaga kha tomni bagi naijegi angi tongna nang mane o jaga ni ke tomni bagi horjagi angi tongna nang tabu bo haike no Tripura bo kwbangma tongi tongo horani nga ka oro sawisi kulpaya haise amsuke borok bangkha o Tripura state chikon tete omo 3 number kalai jon chikon Goa ni pore Sikkim ni pore omo Tripura haike o jaga o 1 crore kawi tonghana borok nyanga kai haike Assam busuk tori tonghana Tripura ni theke 5-6 guna kotor haipana Assamo approx 3 crore haike omonse te kisa bisik ngi mano haike borong ni a jaga sa amsung nga chini Tripura sanan thang ka bongse busuk guna chikon o jaga sa amsung borok bangi tonga ke busuk raja sa tika eng nani borok phai tongna o jaga o haipana sa Assam ni CM te a jaga ni borok rok tabuk je o recent chori tongmani a jaga o Bangladeshi illegal immigrant 30,000 manjaka nei Assam ni CM Himanta Biswa Sharma bo declare khaikya haike bongne haste chini Tripura haste ni chai 6-7 guna kotor haipana bongna a jaga o 3 crore
population amon sa te bisik panong mon kabang matam ni bagay male bongar bo Bangladesh illegal immigrant fai tong ba hake amoni bagay no bong na jago kabang ma 2019 no NRC khaibor bo 14 থেকে 30 লাখ Bangladesh illegal immigrant manjago nei bong na jago report ongkor ka te kabang ma detention kemo toni jaka borok apro hake asam ke sa salia Meghalaya te kabang ma onyo haste tong tomani Mizoram ro amoni sai ponto se Tripura chikon te hake o jago sa amsu population notice in second population kabang Tripura no hake biang ni phayo jagwan se asam ro tam sukinya hake kabang ma Bangladesh ni Hindu panong tung Thuruk panong tung kabang ma khorok sa khorong nei je SD ne tongi tong nai kabang ma yang SD status nawi tong phanyai borok phaino o jagao population bangai o jagao amsuk hai 1 crore kadate ngi tong tabuk delimitation ngmani yagulo amo kawi phanu manu amo kurphar kok sana nang yaisi hake amoni bagina tabuk saronji chong samane hai kabangma tabuk Tiprasa lukurong miliwei o Bangladeshi illegal immigrant rong no rom rena ninga ke Tiprasa rong ni thani no hayaka local Tiprasa bade company bosong tong ne rong borong thani no tomani bagi male hayanga korate population bangai Tripura le busuk torba haipana so jago second number choli tongo notice ni second number o population bangmani first nga ka Assam second nga ka Tripura haipana Tripura Mizoram rong sai ko chikon haste Manipur rong se chikon haste Meghalaya rong sai Arunachal rong sai chikon haste haipana o jaga population bangmani nga kai tabo at present no 50 থেকে 55 লাখ হাকে আমতে ও ফানুমানো তাবুক delimitation হকে 2026 হাকে বাংমা লাখ ফাকে তম লেকায় তংনে হিনো ayang Gujarat fasing ro se হাজার manja ki tong ga 6-7,000 manja ki tong ga Assam ro se 30,000 লাখ aro bo 14 লাখ 30 লাখ manja ki tong ga chini Tripura 30 লাখ ro hage ka ba ekuro ro hang kai thang kable hage aproni ni edisi area ka to tong no ba general area klai ki jaga no o Chittagong Bangladesh ni je ST status nawe yang fanya ro borok ta amo ST status nawe yang Tripura fakki to borok to direct edisi andaro bongni ngi thangnai ST borok ngakai aga borok ST ngakai kisa ka borok amte haikino je block haga bongni seat nate bongni population bang roi haga o jaga borok je bongni area no kamo general khlanyani try khane je edisi area o tongmani haga amdi keno je Tiprasa rongni sini munga ga kamawi thangnai tomani bagi himale Tiprasa ngato am kok se banglai tongyo haje am kunpan sanas kok kri ka haje mochom sawono a jaga yasi chikon te lor ma haike lor lai tongyo yasi thikre tai oroni bisingbo politics no tuye kok sawe ekdom nangniya kok sai tongnai bo tongo baksa bukso hagai amo sanas kok re haji Tiprasa rong amo sagau kane nanga kai am tui chung je illegal immigrant fai tongnai rong no bo SD panong tung Hindu panong tung Muslim panong tung je panong tung amo no chung birod khlaye amo ne against chung kok sawe bong no hona sinangnai hagai amo rong no je naragi tongnai kabangma officer bo je sa kusu officer panong tong to amo rong no chung amo rong ne against kok sawe chung je samung tomoni process tongmani kabangma borong no honane bagai amo ma khalenya thansa khlaiye party hingya we hage noro kongno bahaima tong aje samane te Bangladeshi illegal immigrant no honan ga tam samung khlainya na chini Tiprasa rong miri we government to samung khlaigla hage Tiprasa ro kuju sakao jotono thansa ke basai kok saka amo hojangnai amte haidema tong nor comment bising te sahadi o video na sajaka like khlai di te share khlai di hage kaham tong badi thansa tong badi jotono khulumbai ka hambai